Ginjaw Covid ana zinli makawp ninghkap komiti ningbaw, Du Kaba Lahpai Zau Raw, ningtau ningbaw Du Kaba Nhpang Naw Bu, amu madu Du Kaba Lahpai Hing Wam hte komiti salang ni kawn October shata 28 ya shani, Maisakpa ginra hta masha 9 shang ai lam n nga hkra hte, Laizaba ginra de ana kanu n shang wa lu hkra, lam num sun ni hpe yawng pat kau nna, Maisakpa ginra wang nhpan kumna shara hpe sa du kawan shagrin la lu sai lam nga ai re. Maisakpa ginra de lai wa sai October praw laman lam num sun hku 9 shang ai masha grai law wa ai majaw, Covid-19 ana zinli kap ra shadang grai sawng wa ai re. Ndai masa hpe gawn hkang lu na matu, Maisakpa ginra hpe wang nhpan kumpat kau na matu, Ginjaw Covid makawp ninghkap komiti kawn lam masan galaw hpang nga sai re lam, Ginjaw Covid komiti amu madu Du Kaba Lahpai Hing Wam kawn ya na zawn tsun dan ai. Gun ai dabang, ang gaw kap ai dai gaw matut na, gara hku galaw sa wa na, kaning re di na, dai hku ne, shachyawm mat wa na taw, nhpan kum ai gaw anhte lam mi ai dingtawk hku na, Gamsan hka hku nang mare, anhte sun yang mare makau kaw na, nang gaw, zapu hka du hkra, anhte kum na matu dai langai, ga hku na lam shading ai de, sa ai matu gaw, ya, hpyi bai kum na ningnan taw, dai hpe sa woi na lam gaw, ga hku kum na mat wa mung, anhte matsun da sa lam ni nga ai. October shata praw kaw nna Covid-19 ana kap ra shadang grai law wa ai majaw, Maisakpa, Lamai Yang ginra ni hpe lockdown masat da ai rai tim, ya ten ana bai n mu jat sai re majaw, October shata 27 ya shani kaw nna lockdown taw makau sai rai tim, Maisakpa ginra kaw na shinggan de hkrup mara pru prang hkawm ai lam n galaw na matu, Covid ana makawp ninghkap komiti kawn tsap kawp naw pat hkum da ai re. Maisakpa ginra gun rai taw dinglet ai lam hte seng nna mung, Ginjaw Covid makawp ninghkap komiti a lam masan ai kata galaw nga ai re hte, gun rai ni hpe shim lum ngang ai shara kaw tawn lu na matu, dabang nnan gaw gap ai lam mung, ngut kre ai daram rai sai hte, uwa dumsu dut hpaga galaw ai ni a matu mung, uwa dumsu ni hpe hkamja lam jep joi si htu ai dabang hpe mung, shara htawt sik gram sharai ai lam ni hpe galaw lu sai re lam chye lu ai. Ya ten Ginjaw ginra kata Covid kap ra ai lam hte seng nna, grai bai jat ai lam gaw n nga ai rai tim, Laiza ginra kaw positive byin ai masha marai 70 jan daram naw nga ai re majaw, grai sadi sahka ai hte Covid makawp maga tara ni hpe matut naw hkan sa ra ai lam Ginjaw Covid komiti kawn tsun da ai hte shi sawk Sinpraw Tang madun da ai.